Jesuh zeizong vialte ngeitu kan si ko bu i mati rocang nawn i kan ummi zei ruang dah si ti kha tlawmpal te kan chim hna lai. Jesuh na ngeih tikah hin Jesuh ah zeizong vialte um dih. Asinain Jesuh ngeitu hi kan nun a ro ngai cu. Zeiruangdah a ro tiah cun a ronak a ruang cu hitin a si. A ro ka ti duhmi cu eidin zongah a ro caan a um, fenh ei zongah a ro caan a um, khuasak tintuknak zongah chambau ngai kan um ṭungmi zei dah si ti kha van zoh ta ka duh i Kan fale in ka van tahchunh lai i fapa fangkhat te kan ngei ve i kan ngei ve i kan kan fapa te cu khual ka tlawn ah hin motor a lentecelh awk tete kha ka phawk tawn. Lentecelh awk ka phawk tawn i zan ih lai khan kei kan fale hi zohnak kan hmang i an i hngelh hnu zongah khan kan va zoh hna i thla zong a caan ah kan va campiak hna. An ih ṭha maw tiah ih lai fate khan ihnak khaan ah kan va lut ta peng. I ka fapa a ih ka va zoh tikah zeitin a ih tiah cun a ihnak a lu cung zawn ah khan motor tlang lawng i kha khat ih ah khan ai chia. Lai lei kan ti cu thil kha a kin tuk tik a lu cung khat khan tlanglawng le motor kha a chia hin amah cu in kha ti lo kan a lu kha tlanglawng nih sut motor nih sut ka ruah aw lentecelhnak tam tuk ka phawkmi hi a ca lungre theihtertu si a kilven tuk a re a thei tuk ka ti ma cu a i i a motor a lentecelhnak a lu khat ai chiahmi ka hmuh khan thil ka phorh ti lo. Ka phorh khawh ko nain ka phorh ti lo. Cu bantuk cu si. Pathian nih inn le lo motor chaw ah a kan pekmi hi fak tuk i kan buaipi tuk tikah khan ee an re a thei tuk i a sawmsawm tein ka pek hna. Pi a ngei ko. Million million kan pek ko si ko nain million pek ahcun biakinn phan phun kan si lo caah khi kanmah le kan handle khawh tawk te kha kan handle khawh tawk te kha kan pek. Tampi pek ahcun mah kha thilri ah khan a buai tuk ding kan si caah khan kan handle tawk te biakinn kalnak bawllo fang te khan Hallelujah. Mah cun thil tam deuh na ken khawhnak hnga ding caah hal si loin nangmah tu kha good stewardship si kha i zuam law Pathian chaw le va kha ningcang tein sikan ngei te a keng khomi chaw tampi ngeih zong i Pathian he i pehtlaihnak i dawnkhantu si lo ding khan preparation kha ngei law na puitling ahcun Pathian chaw le va pin ter ka lai. Hi halnak in nangmah kha i prepare, be prepared, be mature. Khi thlarau lei khan puitling deuh nun kha na ngei i phaisa tampi na ngei zong na phaisa nih hna an hnawh lo bak i phaisa man ka Pathian duhmi na thiammi na si cun tampi an pek Pathian ca phaisa cu. Sinain Pathian nih zei ruang ah dah zeizong vialte ngeitu kan si bu ah a kan pek ko lo ti cu kan i buaipi tuk ma kha. A tam deuh cu phaisa kan ngeih deuh le kan hung rum deuh cun Pathian a thlahmi hi minung tam deuh an si. Mah kha Pathian thlah i phaisa tampi ngeih kha Pathian nih a kan dawt tuk caah kan siang lo. Khan ahcun kan ṭam lo thamtham ahcun kan herhmi tete kha dawcawk tein a kan pek. Bawipa kan i pehtlaih kha kan ca zongah nuam deuh, kan ca zongah a ṭhat deuh ca khan hiti te cat lo ngei ṭung lo Kha zeitluk in dah minung hi kan thluak a pan i mi pawngpaw kan si tiah cun a luancia kum 20 a luancia kum 20 si no 2000 sorry a luancia kum 20 si no 2000 ah khan 2000 ah khan 2000 ah si mah cun kan peng in inn pakhat cawk kan i tim. I mah cun phaisa kan ngei lo, phaisa kan va cawi i ting 12 kan va cawi. Atu ma cu lio ting 12 cu Kawlram ca cu a rak tam taktak. Tingkhat hmanh kha kannih pawl nih 2000 le a hmuh hrim kan tingkhat ka hmu bal lo ti awk a si. Mah zapi khan mi ta kan va cawimi cu kai bai i ka hawipa he kan si. Pailaka zung ah khan kan kal i ting hlei hnih cu thongkhat ta si dah mi hi ka bag a nak mi a khat bak ka si. Tingkhat tingkhat a chah mi ka si tikah Kung kio lei cu pek cawk khawh ding si lo caah kan cawmi pa kha kan pek ding khi si. Mah cucu mi phaisa kan cawi i peng ca in kan cawk tikmi phaisa bei sawsawh tu ka si mi hmanh kha kung kir lei seh cun ka kir lei ah khan an ko ngai le. Mah cu mi phaisa chikkhat te kan vun hlan i Inn cawknak i a ngah lomi um mei hmanh cu zeitindah um? Kai bawm te ka thal bai ra ka cu tluk cun mite tuai kan si minung kan te sui nih a kan fanh khawh phaisa nih a kan fanh khawh thil le ri nih a kan nawn lawk dihmi kan si. A caan ahcun phaisa ngeih lo hi thluachuah sang cem a si cang dawh si cu. Phaisa nih mi a tuai tuk. A za tawk ve kan ei ah khan a cheu cu phaisa chei lo phun tampi kan um. Phaisa tam tuk ngei cu nupi pahnih ngeihnak hna si. Si. A ti ka lawng kha. Kan i Hakha lei hin ah cu kan mi kan mi ngei deuh paoh cu nupi pahnih an ngei dih. A sual taktak mi si cu. Ma ca khan ma kha ruang ah khan phaisa kan ngeih lo nak so cu Pathian ca phaisa cu a foi tuk a foi tuk. Sinain phaisa handle kho phun kan si lo ca khan Tahchunhnak ah, biakpa hi millionaire ting tam tuk a ngeimi si. A lang i ka hin pakhat, Vancouver ah pakhat, Vancouver ah pakhat siseh, i chiah seh ti, Namkan siseh, Kitchener ah pakhat siseh, vanlawng bak in zuang pengmi siseh, na duh lai ma? Ya, phaisa tampi nge le cu na mo len buan hau nan pa tu kha vanlawng in hiu kan kho ra zap kan za lai ma kha phaisa a pi le chia ta ra nan kho ra kha ma ong le cha tanin pakhat i chia se cun kitchen ra kha pakhat i chia se na duh la ma duh la cu me thil si cu Ma cun kanmah in a ṭha timi kan rak i hngalh lo. Pathian nih a ṭha tiah. Pathian nih a chian piu ka rak timh lo tu hna. Bawipa, ziah na ti lio na si lo. Ziah na kan tuah tu ka si na hngal lo maw? Ziah Pathian na ti lo. A tu cu Pathian fimnak he ka hngal tuk lawmmam ve cang a chian piu ka tim ti lo. Hallelujah. A duh ning paoh khan lo ko hoi ti. Allah cu Bawipa, ziang hi vialte na kei na biatak ṭanhtu Bawipa ka si. Hawi khi piang tho ma ti men ti khe no kei piang tho ma ti lo. Pathian hi complain ka rak tuah, a cian ka rak tuah, advice ka rak pek. Sinain Pathian bia ka van hmu lio, Pathian fim ning, Pathian nih a ka dawt ning ka van hmuh chia lengmang te atu le bang ahcun Pathian hi idea ka cheuh lo nak a sau. Bawipa, nangmah duhnak bang ka siter ko ti tu kha ka hla si. Nang cu um sertu na si, kei tla ka si. Nangmah duhning bantuk in ka hmuai law lam ka hruai ko ti tu hi ka thlacamnak le a tawi cemmi a tlin cemmi cu a si cang ti hi chim ka duh a si. Cucaah mi thluachuak kan rak timi hi kha bantuk kha mi thluachuak tu kan rak si lehlam lo maw ti kha chim kan duhmi cu a si. A tak ahcun phaisa ngeimi hi rawl hna an ti lo cu. Rawl ei awk tampi ngeih hi ei khawh lo ma nuam deuh lai maw? Rawl thawt tuk hi ei awk ngeih sasai lo le nuam deuh lai. Ei awk a thlum a thak a phak khat lak e pakhat hmanh ei khawh lo maw? A nuam deuh lai maw? Zeipaoh te duh i ai awk ngeih sasai lo. Nuam tuk cu. A thlum a thak a thawk um i pakhat hmanh ei khawh lo thamtham cu a har bik bak pe si cu. Marca pakhat ei thei lo. Lai lei le bang ahcun kum khat ah cu mu. A bul zong i chup bantuk a thau zong a ke zong a tin kan lio hmanh ah khan a par ke a par te kan lio cu a tam tuk rian hmanh kan siang lo. Kan Lai lei ca sa thawt khawh ning cu kan vun ei ah hin khi sa i a taste kha kanmah pawl nih kan theih tuk a thaw. Nannih cu nan ei peng tikah khan nan si ti lo cu. Misifak caan na rawl hna thawk cu, sa hna thawk cu, zeizong vialte hi an sunglawi cu. Mirum caah cun zeihmanh hi zeihmanh lo an si. Cucaah cun nun man ngeimi hi kanmah hrawng hi si lo a si lo. Kanmah hi nun man a ngei bakmi Jesuh kan ngei. Harnak zong kan tong tuk lo hi na na ka ceih tlak si lo cu har tiah maw nan ti lai ci ai atu na ruah hi a har na ti sual siah cun na nun hi a har na ti siah cun har na ti lo nak hnga ding Atu na nun hi a har na ti ti. Atu na nun hi har na ti lo nak hnga ding caah ni pakhat cu na hinak in Pathian nih sin khat an ṭumter lai i atu nun hi har nuam na ti khawh nak hnga ding caah zeidah a hau? Hinak har deuh in na ṭum rih hau. Zeitin atu na pum ah hi har na ti tuk si ahcun har na ti lo nak hnga ding caah cawi si lo le si hau sin khat na ṭum si ahcun atu na bo a nuam na ti le. Zeitin mah cun i ralring Pathian ṭhatnak hi tep law liak law ei peng. I lawm cu lo ahcun mi hi Bawipa ṭhatnak hi a yata na theih khawh nak hnga ding caah sin khat an ṭhum rih lai. Atu rawl nan eimi hi a thaw lo tuk ma? A thaw lo tuk in nan thei maw? Thaw lak tein ei ta nan duh maw? Thaw lak tein ei ta ma cu atu hi inn ah na um caah a si. Inn ah na um i na rawl a thaw lo te. Thong ah um law atu na rawl he a thaw. A fiang ma? A fiang ma? Mah chan cun i til tuk hlah. Atu na eimi na thluachuah vialte hallelujah hallelujah a sa ti peng na ti lo a si siah cun hin ah hin inn na si ve ṭungmi ah na kai siah cun atu na eimi hi a thawng tuk lai. Supi si cu.